Gafon ni 3 pwynt yn diwedd efo Caersos, Nathan. Ond oedd ar ôl mynd i fyny 4-dim yn y hanner gynta. Oedd rai o hanner i'n gystal, sa'ch chi gytuno fe yna? Fyswn a da ni gyd i so dan di gael chat am ryw chwarter awr 20 munud ar ôl gêm i just i sortio cwbl o bethau allan pethau da ni'n neud mor dda yn wedig yn ail hanner, cos yn ail hanner da ni di colli'r gêm a Caersos oedd y tîm gwell. Pan fydda ni'n mynd i'r Welsh Prem, da ni gorfod fod y well na be oedden ni'n y second half. Ac dwi'n meddwl be oedd o, dwi'n meddwl lle'r 4 gol yn disgwyl mor fuan. Dwi'n meddwl da ni di just mentally yn y pen wedyn, da ni just meddwl mae'n game over kind of thing. Ond so nath nhw sgorio gol just cyn half time i ddangos nhw dal yn y gêm mewn ffordd. A wedyn nath hynna cicio ni dipyn bach, so ni di mynd fewn 4-0 half time, dwi'n meddwl so ni di bod so ni di dangos di bach mwy second half, because dwi'n bo, just switch, oedd ni just switch off ac oedd ni'n just neud y basics yn iawn, a oedd just y game management ddim yna second half, which oedd yn bach yn siomedig, a da ni teimlo bod ni colli'n diwedd hwnna, cos da ni concedio 3 gol a dim ond 9 da ni concedio trwy tymor i gyd adra, felly dipyn bach yn siomedig, ond wedyn da ni'n cymryd y positives, da ni'n sgorio 5 eto adra, da ni wedi curo'r gêm, 3 pwynt arall iddyn ni ar y top o'r teibl, a da ni'n mynd i Junction dy llun rwan efo just dangos dipyn bach mwy na beth ni second half iddi o. Ia, mae'n hawdd weithiau fod hi critical dydy. Ti'n diwedd diwrnod, dwi'n meddwl, oedden ni gyd deffro bod yma, meddwl 3 pwynt, na ni sytlo am hynna ynde. So, a diwedd y dydd, mae wedi bod yn diwrnod da i ni, do? Do, mae wedi, a fath yn y third, dweud, cyn y gêm, tos mae'n cymryd 1-0 heddiw, 1-0 dy llun, ac ond pan matha ni 1-0, 2-0, 3, 4-0, fath wedi eisiau gynnu, nath ni just switch off dipyn bach, ac hynna di problem ni ar y funud, ac yna ni gymaint o players da mynd ymlaen, pan mae'r pas na'n torri lawr yn y final third ni, da ni just yn colli sharp yn rhy hawdd, a wedyn maen nhw'n hitio ni ar y counter, ac da ni wedi gwneud ddau o mistakes lle fel arfer so ni jyst yn clirio'r peli heddiw, felly lot o mistakes bach sydd wedi costa ni un o ddau o gols heddiw, which fath eisiau gyna da ni yn siomedig, ond gorau cymryd y positives ar diwedd bob dim, so 3 pwynt arall fath eisiau gyna. O'n i siarad efo Sean gyna ynglyn â'r con, set pieces i gyd lle. Mae hwnna rhywbeth da chi wedi gweithio ar, dwi'n meddwl dydy, chdi ffeindio gas edrych ar y far post? Yndi, dwi'n pethau da ni'n practisio yn aml, achos da ni'n gwybod beth i jobs ni, os yn dweud fel, da ni'n un o'r blaen, gan ni 3-4 gonus gwahanol, a da ni'n just, mae pobl yn gwybod beth i jobs nhw, even os mae yna gwahanol personnel ar y cae, mae pobl yn gwybod lle maen nhw i fod. Felly, dim deud dwi'n wedi ar blat da waith i Gaz Edwards, ond fanna oedd y cona i fod i fynd i'r Kevin, felly mae o wedi darllen y cross yn iawn, ac mae wedi sgorio 2 gol, felly yn ei reit hapus i fyna. Wyt ti wedi chwarae 2 gêm o 3 diwrnod o blaen, Nathan? Dwi'n meddwl na, lle pan mynd i fach, ond gan fi'n cof o yn y blynyddoedd dwytha yma, felly na fydd hi'n restio fyny fory fan, a wedyn ddigon o fluids, a wedyn o'n i rhywun peth, rhywun job yn Junction dy llun on. Non-alcoholic fluids, ie? Ie, dim yn yfad. Ti'n mynd yfad yn gweithio. So, ti ddechrau yn Junction o blaen? Do ni eisiau just cynifiadol i mynd i Torquay. Dwi'n meddwl ni cyrra rhyw 4-2, dwi'n meddwl yna. Pan mae Dolo Mitch a falle ni chwarae y tîm yna. So, na'r unig peth dwi'n cofio, mae'n cae bach. Felly, dwi'n meddwl, maen nhw'n mynd i cae bob dim i fewn, mae'n mynd yn anodd i torri'n lawr, ond eto sgawn ni'r gol buan oedd a gathon ni heddiw. A wedyn da ni'n gorfod, mae'r game management yn gorfod fod lot well na beth nathon ni'n ail hanner yn wedig, felly mynd yna, llawn confidence, i sgorio 5 eto, a just, dim gobeithio, ond da ni'n neud yn siŵr, da ni'n mynd neu peligwirion i ffwr, a just yn creu dim bach o damage yn yna. Gret. Diolch chdi, Nathan, na wch ti dy llun. Diolch fawr, Paul. Diolch.